Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu lehˬ, chi hk'e hk'a tawˍ leh k'oˆ taˍ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, heˍ puiˉ ve awˬ ha teˇ hpaˍ leh neˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Heˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ cuˇ leh oˇ hk'e te maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ shon chiˆ ngawˉ piˇ leh hkeuꞈ k'ai peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ shon chiˆ ngawˉ ve, g'a g'aw jaw ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi hk'e yoˬ. Iˉ kaˆ buiˬ hk'ehˆ buiˬ hk'ehˆ ve awˬ hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh htaꞈ hpehˇ keu piˇ-a k'o, laꞈ haˉ paw tawˆ-e ve ceˇ, yawˇ chiˆ jaˇ ve tehꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ gawˬ lehˬ ve mvuhꞈ hk'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ hpehˇ keu piˇ k'o, yawˇ lehˬ oˇ kaˬ lo chehˇ sha leh taꞈ iˉ chehˇ ve yoˬ. Mvuhꞈ hk'oˆ hawˉ lo aˬ miˍ k'awꞈ ci keu leh, iˉ kaˆ chi lehˬ la kaꞈ, yawˇ chi lehˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ma sha leh taꞈ iˉ chehˇ ve yoˬ, maˇ paw tawˆ-e. Lehˬ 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 te chiˆ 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 leh beuˬ-a laˇ k'o, yawˇ paw tawˆ-e maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ oˇ kaˬ lo lehˬ ve hk'aw lo yawˇ chehˇ pyawˬ jaˇ-oˬ ve pa taw, maˇ jawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, chiˆ leh yawˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ yonˍ k'o, paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh hkaˆ leh iˉ kaˆ chiˆ cuˉ ve hk'aw baˬ keu piˇ-a nyi paw tawˆ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ gawˬ ve hk'aw keu piˇ-a nyi taꞈ iˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ k'awꞈ ci keu piˇ-a nyi, maˇ yonˍ k'o hk'a dehꞈ caˇ nyi tehꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ le, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve, ngaˬ hui ve liꞈ hpu hk'aw lo shiˍ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve le, shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Maˇ kawˆ k'o, awˉ taˇ paˆ seˆ k'oˆ ve, conscience le, Kaˇlaˇ hkawˇ conscience tehꞈ yehˇ ve, oˇ ve chaw te cawˇ k'o te cawˇ k'oˆ ve shiˍ ve le. Maˇ te cawˇ k'o maˇ te cawˇ k'oˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ shiˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ ve, nyi ma chi ve kaꞈ co-e puiˉ ve ceˇ, nyi ma chi ve kaꞈ suh puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, neˇ haiˬ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˉ ve hk'e le te leh hkeuꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˉ ve, sho chiˆ ngawˉ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve maˇ shiˍ teˇ hpaˍ hpaˍ mawˬ jaw k'o shiˍ jaw tuˬ yoˬ naˉ. Iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o nuˇ teˇ hpaˍ vuiˬ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, miˬ tcuhˉ lo gaˬ k'o awˬ moˍ lonˉ te-a ve chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Naˆ tsuhˇ hkaw-a, awˉ k'aꞈ teˇ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ meuˆ-a ve laˇ, hkaw-a laˇ, awˬ to-a laˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ nuˇ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Sho aˬ miˍ nyiˉ chiˆ-a leh chiˆ leh oˇ ve awˬ maiˉ te maiˉ piˇ-a ve naˉ, chiˆ ngawˉ piˇ-a k'o, meh awˬ kuiˉ cawˬ-a laˇ k'oˆ ve chaw mehˉ maˇ g'a-o ve, sho chiˆ ngawˉ la k'o go-a laˇ k'o mehˉ maˇ g'a-o ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ oˇ hk'e te laˇ tuˬ ve awˬ nyi cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e le shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˉ ve hk'e le te leh, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Venˇbaˆ te chehˇ-a ve kaꞈ venˇbaˆ tehꞈ maˇ dawˇ-oˬ ceˇ. Pfuhˇ tiˍ teˇ hpaˍ jeꞈ maˇ shiˍ ve hk'e le, ngaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ maˇ mawˬ ve hk'e le, mvuhˇ hpe lo poˬ toˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ haw le poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chaꞈ cawˇ ve a kaꞈ chaꞈ ve tehꞈ maˇ dawˇ-oˬ. Yaꞈ ve a kaꞈ yaꞈ ve tehꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ cawˇ ve a kaꞈ maˇ cawˇ ve tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ-oˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ k'o chi ve htaꞈ Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ k'o, yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve k'o, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˉ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve tehꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve tehꞈ maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ chehˇ ve, beˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ, beˬ laˇ ve laˇ, heˍ laˇ ve laˇ, ya laˇ ve laˇ, haꞈ laˇ ve laˇ k'oˆ ve kaꞈ fuiˍ maˇ g'a ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍsonˍ kaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve law. Yawˇ ve miˇ ma yawˇ htaꞈ ya ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw ya ve leh naˍ, yawˇ awˬ ya laˇ ve dawˇ ve naˉ, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ cawˬ ve le k'oˆ leh, Yawˇ htaꞈ na laˇ htaˇ yawˇ chaw heˍ k'oˆ piˇ ve naˉ, heˍ hto piˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ. Yawˇ htaꞈ yaˇ laˇ ve tiˉ dawˇ ve, yawˇ htaꞈ beˬ chehˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Beˬ laˇ ve htaꞈ beˬ ve tehꞈ maˇ dawˇ pa taw, awˬ leh meuˇ yaˇ laˇ ve dawˇ leh haꞈ jaˇ ve pa taw, hk'a peu-eˬ k'oˆ tawˆ piˇ-a htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ shu hpehꞈ tiꞈ leh mehˆ shiˍ juˆ peꞈ leh g'a suh taˍ ve yoˬ mehˍ laˇ. Beˬ chehˇ ve laˇ, heˍ chehˇ ve laˇ, haꞈ leh yaˇ laˇ ve laˇ kaꞈ maˇ fuiˍ, maˇ fuiˍ puiˉ-oˬ ceˇ. Chi hk'e hpehꞈ la k'o le maˇ fuiˍ puiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw tiˇ pehˍ ve a kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ maˇ mawˬ. Chaw tiˇ pehˍ k'o tiˇ pehˍ gaˇ ve tiˉ k'ai ve nyi ma hk'aw, tiˇ pehˍ ve chaw tiˇ pehˍ ve maˇ daꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve tehꞈ maˇ mawˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ hkawꞈ leh 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ geh lo g'aˇ va g'a jaˇ ve yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, k'o jawˇmawˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ ve k'aw jaw htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yaˍbaˆ chaw jawˇmawˇ Daˍviˆ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ te htaˇ ve teˇ co-e kaꞈ Yaˍbaˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve. K'o, Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ Aˍbaˍnaˍ chi yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh Daˍviˆ geh lo laˬ ve, Daˍviˆ geh lo shaˉ caˆ te la ve, Daˍviˆ kaꞈ teˇ geh shaˉ caˆ te, shaˉ caˆ te ve. Aˍbaˍnaˍ htaꞈ Daˍviˆ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ k'awꞈ hpehˇ peu piˇ ve awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ veu laˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o Daˍviˆ geh maꞈ yaˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Aˍbaˍnaˍ meh ve chi Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve maꞈ poˍ Yaˍbaˆ ve awˬ nyi paˍ Aˍsaˍleˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve chaw canˇ paˍ hpehꞈ ve law. Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ leh Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ bawˆ daꞈ ve k'o, chaw canˇ paˍ canˇ paˍ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve law. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍbaˍnaˍ chi awˬ hk'aw leh Yaˍbaˆ ve awˬ nyi paˍ Aˍsaˍleˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ jaw ve pa taw, Yaˍbaˆ ve awˬ nyi paˍ Aˍsaˍleˍlaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ jaw ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le k'o, Aˍbaˍnaˍ chi Daˍviˆ geh lo shaˉ caˆ te leh choˬ kaˬ lo chehˇ la ve, Daˍviˆ chi k'awꞈ hpehˇ k'oꞈ-e piˇ ve htaꞈ shiˍ htaˇ, Daˍviˆ kuˬ tcuh laˇ ve hk'e te k'awꞈ heˍ kuˬ leh, awˬ chawˇ hk'e le te hk'e te beh k'oˆ pawehˬ te leh teˇ pawˆ tiˉ aˉ hteꞈ te leh cuˆ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, Yaˍbaˆ chi Daˍviˆ suh la pa neˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ shaˍ piˇ taˍ ve, Yaˍbaˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, Yaˍbaˆ kaꞈ taˇ ponˬ piˇ k'oˆ ve pa taw, Daˍviˆ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ chi Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ htawˇ, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, chaw tiˇ pehˍ ve maˇ daꞈ, taˇ tiˇ pehˍ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na ve pa taw, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ nyi gaˬ oˇ hk'a shuˍ le, taˇ te laˇ mehˍ hkawˇ laˇ ve ve mawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai gaˇ k'o yuˬ k'ai mehˍ, a shaꞈ tiˉ taˇ te luˬ laˇ mehˍ k'oˆ leh hkawˇ ve kaꞈ maˇ na leh, maˇ ha k'aˉ leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o yawˇ htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ te luˬ k'ai ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw, chaw tiˇ pehˍ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ maˇ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiꞈ ngawˇ ve yoˬ mehˍ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, a lo chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˆ ve ceˇ, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˆ ve ceˇ, chi kaꞈ maˆ ve ceˇ, chi ve kaꞈ heuˆ ve ceˇ, oˇ ve kaꞈ heuˆ ve ceˇ, chi hpaˆ kaꞈ pehꞈ ve ceˇ, oˇ ve ma kaꞈ pehꞈ ve ceˇ k'o, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shiˍ leꞈ yuˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ nyi g'aˇ ca gaˬ-oˬ naˍ maˇ shiˍ, yaˇ miˇ ma hk'aˬ nyi g'aˇ ca gaˬ-oˬ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ, a shu yawˇ hk'aw shiˍ leꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ puiˉ ve nyi ma sho chiˆ ngawˇ leh hkeuꞈ-oˬ ve, maˇ te cawˇ ve, maˇ te na ve, maˇ daꞈ ve tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, shiˍ puiˉ ve nyi ma sho chiˆ ngawˇ-oˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'e le, shu mawˇ hk'awˇ ve, teˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ chi ve htaꞈ tiˉ caˇ chehˇ ve, maˇ daꞈ taˇ caˇ k'oˆ awˬ hpawˇ awˬ hpawˇ k'oˆ hkawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma maˇ na, maˇ daꞈ taˇ caˇ laˇ k'oˆ awˬ miˇ ma k'oˆ hkawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ na pa taw leh meuˇ gaˬ k'o, caˇ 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 k'o yawˇ hk'aw caˇ luˬ k'ai k'o, yehˬ k'a g'a hpaˆ-e ve teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ ve, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˇ-oˬ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ g'a ve, maˇ fuiˍ g'a ve, leuˉ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ leh sho chiˆ ngawˇ ve yoˬ. K'awꞈ gu leh maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui shiˍ puiˉ ve nyi ma chi htaꞈ sho chiˆ ngawˇ taˍ peuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e sho chiˆ ngawˇ la ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma chi pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ. Leuˉ leh bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma chi htaꞈ sho chiˆ ngawˇ la ve htaꞈ taˇ hkanˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ maˬ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ jaˇ leh tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve Chaw naˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ-a kaꞈ na-e ve, bon maˍ piˇ-a k'oˆ kaꞈ na sha jaˇ leh chaw yaˇ nyi ma kaꞈ pai ve hk'e le ve, cheu jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve pa taw nyi ma awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui maˇ k'ai-o. Awˬ hpawˇ hkawˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na-o. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ peu daꞈ k'ai leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ moˍ hpehꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ taˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ ca htawˇ la. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaˇ hk'a gaˬ, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ, yawˇ hui dawˇ ve tiˉ k'o, yawˇ hui ve saˍ laꞈ chi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ dawˇ chehˇ htawˇ, co ha ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ lawˬ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka nehˉ 2 leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ka ga puiˉ leh, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ chaweh htaꞈ yawˇ hui geh chehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma hpfuhˆ k'ai leh, kanˇ puiˉ kanˇ law hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ leh shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-oꞈ, hkanˍ yuˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ-oˆ. Nawˬ te ve kanˉ htaꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ puiˉ jaˇ ve, yawˇ hui dawˇ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chaw, ngaˬ htaꞈ yonˍ k'o, g'a paw sha tuˬ yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a te tuˬ yoˬ. Shu mehˍ tuˇ maˇ hpehꞈ, shu geh chiˇ caˇ ve chaw maˇ hpehꞈ, maˇ g'a naˬ maˇ g'a gawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ bon cawˬ ve tiˉ k'o yoˬ. Chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Miˬguiˬ hk'oˆ chi tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh, hpehꞈ sha ve, paw sha ve, uiˍ la ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh, nyi ma sha ve, chi hk'e ve hpawˇ k'ai ve, chi hk'e ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ co ha shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ shaw chiˆ ngawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, bon maˍ puiˉ jaˇ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ-a kaꞈ, maˇ na gaˇ-oˬ, maˇ ceuˬ, maˇ na sha. Chi hk'e laˬ ve yoˬ, chi hk'e laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ k'o ceuˬ jaˇ ve, nawˬ hui k'oˆ laˇ ve yaw laˇ k'o maˇ na sha, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Awˬ caˇ kuiˬ shaiˍ-aw. Piˇ chawˇ te ve cawˬ ve, hehˆ paˍ te ve cawˬ ve, htaiˇ te ve cawˬ ve, kawˆ lawˆ te ve cawˬ ve, kaˇ laˇ hpu te ve cawˬ ve, hpaˇ shiˉ te ve cawˬ ve, chi teˇ shaiˍ mehˍ jaˇ, oˇ teˇ shaiˍ maˇ mehˍ k'oˆ ve a. Nawˬ ceuˬ ve a nawˬ k'oˆ chehˇ ve a. Oˇ ve kaꞈ mehˍ leh oˇ ve kaꞈ caˇ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve a. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh nawˬ ceuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ hk'aˇ suh ceh tiˉ nawˬ k'ai leh, nawˬ nyi ma maˇ cawˇ tuˬ nawˬ te yaꞈ ve a beˆ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na k'o, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma co ha htaꞈ shaw chiˆ ngawˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaꞈ chiˆ ve chaw lehˬ, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chaw lehˬ, daꞈ kehˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ ha laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e te piˇ tuˬ, laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Te piˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˍ, hk'a dehꞈ g'aꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ hui k'o awˬ chi aˉ naˆ behˆ liꞈ guiˇ ve k'oˆ ve naˉ neˬ le, yehˬ paˇ yehˬ keu lo le, hko ko a hko pa la teˇ hpaˍ le, vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ g'awˆ cawˬ ve, kuˇ chaˇ mvuh teˇ hpaˍ awˇ a leh yehˬ te leh awˬ chi awˬ hpawˇ miˇ ma te ve, awˬ chi awˬ te caˇ ve te k'aˉ lo k'a guiˇ chehˇ ve, k'a guiˇ mehˬ jaˇ ve pa taw, aˉ hk'aw lo k'oˍ kuˬ ve k'awꞈ la-o, ha k'awꞈ la-o, Hpiˇliˇmonˍ ha k'awꞈ la-o k'oˆ ve kaꞈ maˇ na, maˇ k'ai, chaw liꞈ guiˇ ve pyawˬ jaˇ k'o, aˬ moˍ teˇ hkui k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, awˬ Hpiˇliˇmonˍ nawˬ hk'a dehꞈ te chehˇ a laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ haˉ k'awꞈ la k'oˆ ve law le, haˉ k'awꞈ la k'oˆ htaˇ k'o maˇ k'oꞈ e. Nawˬ hk'a dehꞈ leˬ guiˇ chehˇ sheˍ, hk'a dehꞈ te chehˇ a laˇ k'oˆ k'o, maˇ te oˇ mehˍ, aˬ htoꞈ ma te ve le. Haˆ g'uiˇ k'oꞈ e ve yoˬ. Hk'a dehꞈ te chehˇ a laˇ k'oˆ ve awˬ, hk'a dehꞈ leˬ guiˇ chehˇ a cawˇ ve awˬ hk'a te k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e yoˬ. G'uiˬsha k'aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te piˇ sheˍ ceˇ. Daꞈ ve k'o daꞈ ve hk'a dehꞈ te piˇ sheˍ ceˇ. Maˇ heˆ ve saˍ laꞈ hk'aˇ suh gaꞈ ve hk'a dehꞈ maˍ g'aꞈ piˇ sheˍ. Maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ te gaˇ hk'e hk'a dehꞈ te piˇ sheˍ G'uiˬsha k'oˆ a ve. Yaꞈ sheh, yaˇ ehˉ htaˇ awˬ e kuˬ ve htaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Hk'a dehꞈ te piˇ sheˍ awˬ yanˇ gaˬ tuˬ ve ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o hteˇ ve cawˇ ve k'o hteˇ ve cawˇ ve laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve chi, daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpawˇ liˇ suhˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shaˍ teꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, k'oˆ maˍ yaw maˍ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa e hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na, awˬ pa e ve saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ, hpu shi teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ te shoˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, hk'a dehꞈ te chehˇ a laˇ, nawˬ hk'a dehꞈ te chehˇ a laˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Taˇ pyawˬ te ve awˬ miˇ ma teˇ ceuˬ te, awˬ hpawˇ teˇ ceuˬ te. Nawˬ hui nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma hk'a dehꞈ te chehˇ a taꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve. Le yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, liꞈ liꞈ maˇ henˇ gaˇ ve, hk'a dehꞈ te chehˇ a nawˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na gaˇ k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na, bon yehˬ k'ai gaˇ k'o maˇ k'ai, gaˇ k'o maˇ k'ai te chehˇ, hk'a dehꞈ te chehˇ a taꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve. Hk'a dehꞈ te chehˇ a taꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi daꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ mehˍ. Chi pa taw leh, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ, hk'a dehꞈ te chehˇ a nawˬ k'oˆ laˇ k'o leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˆ hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ, taˇ te chehˇ a loˬ le. Chi ve ngaˬ hui shaˍ teꞈ te tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ k'oˆ leh peu ve yoˬ teꞈ chiˉ maˇ loˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve maˇ loˍ. Nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ shu aꞈ te pehˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ ve chaw g'a hpehꞈ awˬ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ pa maˇ g'a k'oˆ ve. Ngaˬ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Ngaˬ hiˉ taˇ hk'e ve henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ geh chehˇ ve awˬ lawn g'awˬ daꞈ k'oˆ daꞈ ve. Ngaˬ hui oˇ htaˇ shaˍ laꞈ lonˉ yaˇ k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw ve le maˇ heˆ ve pa taw hk'a dehꞈ shiˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ k'o Liꞈ hpu hk'a dehꞈ henˇ laˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Mehˬ haˉ chaw haˉ paˆ te kaꞈ awˬ miˇ ma g'uiˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Htoꞈ ma ca shuˍ le k'o, awˬ pa awˬ e geh paw la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw yawˇ yaˇ hpehꞈ k'o, yaˇ caˆ cheˆ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ pa awˬ e k'oˆ ve ceh, awˬ suhˍ k'awˇ ve chaw cheˆ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ awˬ ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ suhˍ k'awˇ ve pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, te gaˇ ve hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon, ceˇ zuˇ dawˬ ve, ceˇ zuˇ dawˬ ve k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ a sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e te gaˇ te hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ te chehˇ a k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma chi ve htaꞈ sho chiˆ ngawˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˇ, ka naˉ 21 te leh 23 awˬ hk'aw lo nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˇ, ka naˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai loˬ tehꞈ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ g'aw leh fuiˍ tehˆ nyi mehˍ. Aˉ te fuˍ cuˇ ve zuhꞈ maˆ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Hpiˇliˆ liꞈ hkawˇ k'a taˍ ve hk'e, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ cawˬ kaꞈ liꞈ maˇ shiˍ, liꞈ hpu cawˬ kaꞈ liꞈ hpu maˇ g'aw, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve, maˍ paˍ maˇ cawˇ ve k'o, na paˍ kaꞈ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, shiˍ puiˉ ve nyi ma co ha htaꞈ sho chiˆ ngawˇ ve g'a hkanˍ ve, maˇ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ shiˍ ve, maˇ daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ maˇ shiˍ ve, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, tehˆ tuˬ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu yoˬ. Saˍ laꞈ hk'aˬ ve maˍ laˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, maˇ heˆ maˇ cawˇ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ na tuˬ maˇ loˍ. Heˆ ve cawˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ maˍ laˇ ve pa taw yawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ maˇ loˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, yawˇ k'oˆ ve liꞈ hpu chi cawˇ ve pa taw, liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ shoˍ chi ngawˇ ve htaꞈ taˇ hkanˍ piˇ, shoˍ chi ngawˇ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ chi mo mo 31 nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu teh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˬ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ leh gu taˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ tuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ cawˇ yaw cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ shu htaꞈ maˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh gaˬ la tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve ceh tiˉ meh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a suh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ ga laˇ sheˍ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ hk'e laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a poˍ a pi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, Yawˇshuˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo maˇ yaw leh, neˇ haiˬ sho chiˆ ngawˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hkanˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha k'aˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.